się niczy jak trawa lub zdrój. Ja nie no twój jest i Boże, ja nie twój. Przewracy, ladacznicy, wariaci, wietrośnice, tańczyły tam ulice, latarnie, szubienice, hycle, hycle, hycle. Tańczyli na moście dostojni goście, psubraty, starcy, rozpustni stręczyciele, wstydliwi samogwałciciele, wzięli się za ręce, przytupywali, grały harmonię, harmoniki, do świtu brali, tańczyli tam swój dziki, dalej, dalej żarli, pili, tańczyli, dalej, dalej żarli, pili, tańczyli, dalej, dalej żarli, pili, tańczyli. Dobry wieczór Państwu. Jestem tak wzruszony, że ten cytat przeczytam z kartki, jeśli Państwo pozwolicie. A może byśmy tak jedyna wpadli na dzień do Tomaszowa? Może tam jeszcze zmierzchem złotym ta sama cisza trwa wrześniowa? Tym cytatem naszego ukochanego poety Juliana Tuwima witam Państwa w imieniu prezydenta miasta Tomaszowa Mazowieckiego bardzo serdecznie w gościnnych progach Tkacza. Rozpoczynamy dzisiaj cykl koncertów poświęconych poecie. I z pełną świadomością tą wrześniową ciszę chcemy zakłócić, żeby nic z obchodów Tuwima w naszym mieście nie kojarzyło się z akademickością, bo to byłoby najłatwiejsze. Chcemy połączyć poezję z muzyką rockową. Dzisiaj wystąpi świetny, wspaniały zespół, którego jestem osobistym i ogromnym fanem, zespół Bulldog. 4 października zapraszam Państwa na koncert zespołu Rambo Jet. I tutaj niespodzianka, 10 października dodatkowy koncert Karoliny Cichej wraz z zespołem i 18 października zespół Agnelus. I tak narokowo będziemy pamiętać o naszym poecie, który notabene jutro obchodził 119 urodziny. A dziś na scenie zespół Bulldog. Bardzo proszę, przywitajmy naszych gości bardzo serdecznie. Dziękuję bardzo. Z kolei jesteśmy wielkimi fanami Juliana Tuwima i dlatego w naszym repertuarze znalazło się tak dużo jego tekstów. Ale są to nie tylko jego teksty, chociaż dzięki temu, że on był, jesteśmy tutaj dzisiaj i obchodzimy jego rocznicę. Chciałbym przedstawić zespół Bulldog. Na gitarze basowej gra Piotrek Wieteska, na gramofonach DJ George, na trąbce Janusz Zdunek, na klarnecie i saksofonach Mariusz Godzina, na puzonie Jarek Ważny, na bębnach Adam Swendera, na klawiszach syn Stanisława, na gitarze Radek Łukaszewicz, na wokalu jestem ja, czyli Tomek Kłaknicz. Niech mają, niech będą, niech mają.
Koncert mógł się odbyć dzięki prezydentowi miasta Tomaszowa Mazowieckiego. Bezpośrednim koordynatorem jestem ja, natomiast organizacyjny całość spina Wydział Kultury, Sportu i Rekreacji Urzędu Miasta w Tomaszowie Mazowieckim. Formuła, którą wymyśliliśmy, może nie jest do końca oryginalna, no ale na pewno wnosi pewną świeżość, gdyż nie ma w sobie nic powszechnie rozumianej akademickości, bo tego chcielibyśmy uniknąć. Chcielibyśmy pokazać tomaszowianom, że Julian Tuwim to są nie tylko bajki dla dzieci, to nie tylko literacka profesura, ale to także mocno zaangażowane teksty społeczne, które dzisiaj tutaj ze sceny w gościnnych progach Ośrodka Kultury Tkacz mogliśmy usłyszeć na własne uszy. Jak one są do dzisiaj aktualne i jak nadążają za bieżącą sytuacją społeczną i jakim poeta był wizjonerem w swojej twórczości poetyckiej. I to musimy sobie uświadomić, że jest to poeta wciąż żywy, wciąż aktualny, a przede wszystkim poeta narodowy, a że narodowy, to także narodowy dla małych ojczyzn, a taką ojczyzną jest Tomaszów Mazowiecki. Nasza repertuara głównie składa się z utworów, które napisaliśmy do tekstów Juliana Tuwima, ale to nie jest tylko Julian Tuwim, bo tam jest i Rafał Wojaczek, i Woroszyński Wiktor, i Leopold Staw, i Josif Brodski, mniej więcej, a są też piosenki mojego autorstwa. Tak, do Tomaszowa zawitaliśmy po raz pierwszy z Bulldogiem. W ogóle jestem po raz pierwszy w tym mieście. No ja szczerze mówiąc nie spodziewałem się tak pozytywnego i dobrego przyjęcia, nie spodziewałem się tak dużej ilości publiczności. Bardzo fajne miejsce, ten Tkacz to dobre miejsce koncertowe. Bardzo dobrze przygotowany koncert od strony nagłośnienia, światła, profesjonalizm pełny, także jestem pełen podziwu. Zapraszamy serdecznie wszystkich tych, którzy obejrzą ten krótki program. Na to, do tego, żeby nas odwiedzili na naszej stronie internetowej. Ona nazywa się www.bulldog.pl. Tam można się dowiedzieć wielu rzeczy na temat tych tekstów, które wykorzystaliśmy. Na temat zespołu Bulldog, skąd się wziął, jaka jest jego historia i dokąd zmierzamy tak naprawdę. Uciekam przed życiem, uciekam przed śmiercią. Miłości nie daję, miłości się boję. Sięgać nowe, a nie mówię.
z uporem stroić głowę, by nieco chwycie życia w fal. Nic skargi nie pomogą, bezsilne gniewy, próżny żal. Świat pójdzie swoją drogą. Za nami pierwszy koncert Tuwimowski. Bardzo się cieszę, że mogliśmy dzisiaj wysłuchać rewelacyjnego występu, powtarzam to, rewelacyjnego występu zespołu Bulldog. Już 4 października kolejny koncert z tego cyklu. Wystąpi tym razem łódzki zespół Rambo Jet, również z Tuwimowskim projektem. 10 października, i to jest niespodzianka, wystąpi w naszym mieście Karolina Cicha z zespołem. A 18 października cały set koncertowy w naszym mieście związany z twórczością i postacią Juliana Tuwima zakończy zespół Agnelus. Serdecznie Państwa zapraszamy. Jutro przypada 119. rocznica urodzin poety, który, jak wiemy wszyscy, głęboko był związany z naszym miastem, stąd pochodzi jego małżonka. Naszemu miastu poświęcił wiersz przy okrągłym stole. Myślę, że rok tuwimowski i te związki Tuwima z naszym miastem są wręcz idealną okazją dla z jednej strony miłośników poezji, z drugiej strony miłośników muzyki rockowej, żeby te dwie dziedziny sztuki połączyć i żeby z tego powodu wyszedł projekt naprawdę dużej rangi artystycznej, z czego ja osobiście bardzo się cieszę. Za tych, co usnąć nie mogą, za tych, co śmierci się boją, za czekających w aptekach i za spóźnionych na pociąg, za wszystkich mieszkańców świata, za ich kłopoty, frasunki, troski, przykrości, zmartwienia, za niepokoje i bóle. Modlę się, modlę się, modlę się, Boże żarliwie. Piotrek, na basie, DJ George, gramofony, Janusz, Mariusz, Jarek, na perkusji Adam, klawisze syn Stanisława, Radek, ja nazywam się Tomek, Wajtek robił dźwięk, a Waldek robił światło. Dziękujemy za zaproszenie. Bądźcie zdrowi w tej krainie Juliana Tuwima. Czołem! Mieszkam i cię